Ici l'orchestre poétique d'avant-guerre, OPA, tout en improvisation pour vous ce soir, messieurs, dames. Je suis la vétérante d'une guerre qui ne dit pas son nom, qui ne délimite pas son territoire, qui ne désigne pas ses champs de bataille, qui ne dresse aucun monument à ses morts et à ses blessés. Pour tout dire, je ne savais pas moi-même concrètement ce que cela voulait dire que les mots de mutilation, tranchée, instinct de survie, non, je ne savais pas. Je ne savais pas ce que c'était que de laisser des camarades étendus par terre tandis que j'essayais de sauver ma peau. Aujourd'hui, je sais qu'ils sont morts, qu'ils n'en finissent pas de mourir, que je ne les ai pas connus, qu'ils n'étaient pas toujours des camarades, que je n'ai su bien souvent leur visage qu'après coup, mais je les porte en moi comme des enfants qui ne naîtront jamais. Comme un rappel au cas où, et cela m'en... Je me réveille la nuit, toujours coincé entre deux cauchemars, sans visage, entre deux rangées de barbelés, toujours écartelés, en suspens, et cela me fait comme un goût de vomissure. Les arpenter ces rues.
qui ne dit pas son nom. Quand seuls certains emportent les uniformes, quand seuls certains comptent leurs prisonniers, quand leurs bottes font au bruit fautrice sur le matin.